Halo guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedikit saya memberikan tutorial, yakni cara mengobati batuk berdahak atau mengeluarkan lendir dari leher. Dan kebetulan saya mengalami penyakit tersebut, dan saya sedikit mengetahui resep tradisional untuk saya bagikan ke teman-teman semua. Langsung saja ya, simak videonya. Kita hanya membutuhkan 1 buah jeruk, kemudian kecap ABC, kita potong, kita bahagi dulu, kita bahagi 2. Karena kita butuhkan adalah airnya, lalu kita peras. Sudah, kita ambil lagi yang satunya. Aduh, terlalu keras guys. Saya salah, saya nggak bagi 4 tadi jeruknya. Tapi tidak apa-apa lah. Kita paksain aja untuk peras. Oke, seperti ini airnya. Lalu kita tuangkan kecap ABC. Tuang saja secukupnya, setengah dari isi tersebut, seperti ini. Kebetulan saya lupa ambil sendok, jadi saya pakai pisau aja ya ngaduknya. Jadi akan seperti ini teman-teman. Oke, kita baca doa dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Asin guys, asin. Tapi tidak apa-apa, asin akan membuat dirimu jadi nyaman. Tersiksa lebih dahulu, nyaman kemudian. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.